Тӧлыс воис, кӧть эськӧ и март тӧлысь нин ывла вылын, а тыдалӧ тай, вынъясыс тӧвлӧн эмӧсь на. Со кыдзи турӧбалӧ. Зеленеч сиктса Любим грездын некымын семья и олӧ. Сӧмын гожӧмнас дачникъяс воӧны. Тишина и благодать тані, висьтасьӧ миянлы Маргарита Алексеевна Лисицкая. То видзӧд жӧ, кутшӧм улоксӧ вайи нин. Тулыссӧ то аддза ни, кылӧ ни, кылӧ. Верба нин тай миян. Верба ни, верба. Оссьӧ ни верба то. Тик не оссьӧ. Чувствуйтӧ жӧ, видно. Татӧн миян спокой, дорогой. Вӧрыд то матын, ягӧдыд матын, тшакыд матын. Только вот пӧткад тай абу. Уроккез только, уррез только. Ыджыд кайис, тоже зэв етша нин, порхнитас кӧнкӧ. Миян коми-пермякыслӧн немножечко вот жадностьыс тоже. Но азартыс эм, конечно, вӧрад, но немножечко жадностьыс тоже. И некин ни вӧрад оз ветлӧ, только Ритаӧтнас ни ветлӧ. Рита тадзи ставыс шыӧдчӧны да тӧдӧны Маргарита Алексеевнаӧс. Кӧть эськӧ уна во нин сійӧ олӧ вылӧ Сыктывдін районын, а олӧмыс таӧдз нывбабаӧс уналаті новлӧдліс. Чужис да быдмис ань Коми-Перым кытшын, Кочёвскӧй районса Борино грездын. Но мӧд гортӧн Маргарита Лисицкаялы важӧн нин лои коми зыряна му. Татчӧ сійӧ воис удж вылӧ индӧм бӧрын, кор помаліс вӧр техникум. Уджаліс и Луздорын, и Мылдінын, а сэсся верӧс сайӧ петӧм бӧрын овмӧдчис юркар дорӧ матӧджык. Кыскӧ гортад. А кыдзи оз? А кыдзи оз? Сэтӧн кӧть и керку окыт пӧлыньтчӧм ни, умӧлик, деревня окыт киссьӧм, разьсьӧм, да аслад. Аслад вужжӧ сэтӧн, аслад мыйкӧ. Чужан керку, чужан горт. Подругаэзӧ зэв уна. Мися, олӧны деревняын сьӧкытика, удж некутшӧм абу. Вот аслад хозяйствоын да податӧ, скӧттӧ видзӧны, пода. И, ну, мый, вӧрысь мыйкӧ вайыштасӧ, мый сійӧ вузыштасӧ кытӧнкӧ мыйкӧ. А принимайтӧны зэв донтӧма коммерсанттэз, да. Но некин оз бедуйтӧ. Оз мыйкӧ прибедняйтчӧ. Олӧны, вина юӧны, олӧны на. Бура на олам на. Но татӧн, конечно, татӧн ми дышмим, татӧн ми нем ог керӧ. Мися, важӧнсӧ кӧть скӧттӧ вӧлі видзам да мый да, а ӧні ми вообще нем ог кер. Ми кӧть челядьнам только да мыйкӧ, но вӧрӧ котрала. Да сэн ведь только кинкӧ кӧ только гӧтрасисӧ, томмес гӧтрасисӧ, всё. Нылӧ уже куканнез, подростоккез, баляэз. Я вот 2 часӧн, 12, может, водласӧ, 2 час бӧра колӧ сувтны, колӧ мунны сено коситны, колӧ ытшкисьны мунны. Пестӧ лӧсьӧдны. А ми татӧн нем ог керӧ. Та ми Королева моз олам, ся туй эм, аптека эм, больнича эм, почта эм, быдӧс эм, а сэн ведь нинӧм абу. Коми-пермякъяс зэв аслыспӧлӧс войтыр. Дерт, неуна торъялӧны жӧ миянысь, коми-зырянаысь. Аньлӧн кывъяс серти, тані, Комиын, йӧзыс векыс овлісны озыра да крепыдджыка. А сэні, Перым муын, олӧмыс сьӧкыд вӧлі. Сёян-юаныс налӧн мӧдджык и. Маргарита Алексеевна миян воиг кежлӧ дасьтысьӧма жӧ нин. Пуктӧма плита вылӧ кӧктӧ и мича пуны. Вӧлӧмкӧ, тайӧ зэв аслыспӧлӧс сёян. Вӧчӧны сійӧс лудъяс вылын быдмысь куз турунысь. То ватӧ пукті, то пистикыд пуӧ нин, то мам сійӧ мый керӧ, масьтӧм быттьӧ, ну, мӧлика масьтӧм. Чуть-чуть сійӧ небзьӧ ӧдйӧ. А ті сэсся тайӧ кынтанныд или солаланныд? Солалам, кин солалам, кин кынтам. Сэсся вот сійӧ пуыштас менам. Так, сэсся кольттӧ ватӧ. Всё, пистичница лоӧ готов. Кӧктӧ иннича, миян сійӧ шуӧны, кӧктӧ иннича. Миян сійӧ мыйкӧ. Каждый праздник вылын мед кӧктӧ иннича вӧлі, кӧктӧ ина пирог мед вӧлі. Сійӧ быттьӧ асланым уже национальное блюдо, да, да. Кыдз тулыс заводитчӧ, тулыс пондӧдчӧ, ме кӧ сэсся мыйкӧ кая, карад кая. Пакеттэзӧн перваснас ветла, соберита, и сэсся бара нуа. Вӧлі да. Бара заказывайтӧны. Лундас мыйкӧ пыр кыкысь ветла. Да. Сійӧ определённӧй кадӧ сӧмын быдмӧ. Сійӧ только тулыснас. Но арнас мукӧд пыр петавлӧ жӧ, но уже абу сэтшӧм. Саша тай шуӧ, учӧтджык нукӧ. А как пӧ лето начинается, бабушка нас всё травой кормит. Полезно зато. Полезно. Сійӧн сэтшӧм ёнӧсь ми. Пермяккез сійӧн ми сэтшӧм мыйкӧ топытӧсь. Некоторӧ паськалам. Паськыд чужӧммес, паськыд спинаэз. Кӧктӧын, мӧд ног кӧ, пистикысь артмӧны и зэв пӧтӧса пирӧгъяс. Война кадӧ да тшыг воясӧ йӧзыс тайӧ туруннасӧ спасайтчӧмаӧсь. Кӧрыс сылӧн дзик яйлӧн кодь. Маргарита Алексеевна тшӧкыда татшӧм чӧсмасянторъяссӧ пӧжавлӧ. Сӧмын пӧ тай миян Комиын бур кӧктӧиныс оз быдмы. Да и бӧръя каднас бырны-вошны кутіс туруныс. Дугдісны быдтыны нянь, ыбъяс тырӧны. Мам нуккезӧ любитан стряпайтчыны со. Вообще не любитан стряпайтчыны. Чожӧтыштам. Ёна чорыта ме ог любит вӧчнытӧ. Мукӧд пыр ёна чорыта кера. Сідз небыдджык кӧр ышыд. Миян мамӧ пыр вӧлі пӧжасьӧ. Ми пока узямӧ. Сійӧ челядь локтам да быдсянь локтам да быдтам мыйкӧ. Век кагаэз, пӧрысь кагаэз, век кагаэз. Водтӧтас миянӧс, вердас, водтӧтас, ачыс век оз узь. Ми стынитам, узям, чеччӧм мамӧн бӧрын, ничӧскыд дук кылӧ. Да дыш петӧ чеччынысӧ. Челядь локтӧ, сёйыштӧ да водӧ, сёйыштӧ да шойччӧ. Но ме пӧжася часто, ме любита пӧжасьнытӧ. Ме там ща быд неделя 5 килограмм муки уходит, да? Ме любита пӧжасьнытӧ. Мися, кытчӧкӧ муныштны бӧра, вот кытчӧкӧ клубад бӧра корышта сӧвнитӧ, пӧжасьыштны. Ща вот Софья приглашает на день рождения пӧ. Бӧра пирожок лоис, то. Ещӧ лоӧ ӧтикӧс кытчӧкӧ пелитам, а? Кытчӧкӧ нюкультам да пелитыштам на ӧтиӧс. Пирог миян готов, видзӧд, стряпайтімӧ. Сейчас понам жаритыштны. Позьӧ и духовкаӧ сюйлыны, но плиткаын жаритыштамӧ. То, кутшӧм, кыдз рӧмсялас, зэв чӧскыд лоас. Зэв чӧскыд, конечно, лоас, а? Ся пистика пирогыд, кык тӧйнича, тӧйна пирогыд. Лэбӧма нин? Позьӧ бергӧдны? Оз на. Чуть-чуть ме долыштас, ещӧ пукалыштас, наверно. Сейчас, сейчас сёйны пондам, а? Кым пирог. Вот пока ветлі, то мында нин пӧжалі ведь. Ой-ой-ой. Только что пӧжалі степытыс. Чуть не наискось, чуть не наискось. Мында пирогтӧ пӧжалі. Да сэтшӧм чӧскыд, да сэтшӧм пӧтӧса. Целый корзина. Да и миска ок. Тазок. Зэв чӧскыд ведь, ой, пар петӧ кутшӧм. Сейчас гӧститӧ потшӧтӧдны мӧдам. Ни ӧти гаж оз коль пермякъяслӧн быгъяс сур да ырӧштӧг, ставӧн юӧны горш веськӧдантор ӧти дозйысь. Пуӧны и кодасур, и сэтшӧмӧс, кодӧс весиг челядьлы позьӧ кисьтыштны. То суртӧ вая, то кутшӧм быгъя. Сейчас сакар, колӧ сакар пуктыштны. Зэв чӧскыд тоже, зэв сук. Эх, сур, миян сур, потшӧтанным ӧддьӧн бур. Маргарита Алексеевналӧн керкаас пыр восьса гӧсьтъяслы. Сэтшӧмӧсь пӧ нин ми, пермякъяс, бокӧвӧй воӧм йӧзысь ог полӧй. Уна ӧні чужан муысь Кочёвскӧй да Косинскӧй районъясысь волісны Зеленечӧ. Нёль во сайын коми-пермякъяслӧн чужис артмис Сыктывкарын землячество. Во мысти сэтчӧ веськаліс и Маргарита Лисицкая. Ӧні кӧть ас йӧзкӧд артмывлӧ чукӧртчывлыны, сьылыштны ас сьыланкывъяс, сёрнитны бать-мамлӧн кыв вылын. Ось пӧ вӧлі звӧнитӧ, мися, ой, я, ме ог вермы. Ой, я. Мися, меям кагаыс, челядьыс. А сэсся кӧркӧ ӧтчыд и ветлі, да мем гленитчис ёна. Сэсся виччыся, кӧр бара корона нин. Сэсся то Перемад ветлам, Пермскӧй крайад то кыкысь нин ветлімӧ да и Зеленечад волімӧ, раз, два, куимысь нин Зеленечад волімӧ. Кытчӧкӧ нуӧдасӧ кӧ нин ветлам бара жӧ. Да, кыдз кӧркӧ, мися, мӧйму, мӧйму, сійӧ лоӧ колян во быттьӧ. Звӧнитыштӧны, колӧ пӧ ыбӧ ветлыны, субботник вылӧ. Сэсся ми бара чожа соберитчимӧ, мунім субботник вылӧ. Да шуӧны, кытысь пӧ, кин кытысь локтітӧ, мися, ме Зеленечысь. Да ты что, да как, да мы пӧ с города не можем поднять. А колӧкӧ миян только мыйкӧ. Шутнявтыш, только шыасьыш. Колӧкӧ и колӧ. Дона ёрттэз, дона гӧссез, мирӧн му вылын оліссез. Тіянлы бур лун висьталам, шуд да гаж бара козьналам, мед здоровье Енэж сетӧ, бур олан асьныдлы сетӧ. Олӧ ладнӧя быдӧнкӧд, кӧть и лоатӧ кытӧнкӧ. Неважӧн жӧ на Маргарита Алексеевналӧн пондісны чужны кывбуръяс. Ёнджыкасӧ пӧ войнас юрӧ воӧны строкаяс, а нӧшта и вӧрӧ ветлігӧн. Эм Зеленечын гижысь-любительяслӧн котыр. Сэтчӧ тшӧтш неважӧн заводитіс пырӧдчыны нывбаба. Некор вӧлі ог гиж, дзик некор вӧлі ог гиж. Но тӧда, мый сійӧ артмӧ, но ме вӧлі ог гиж. Ог гиж. Сэсся вот ӧні быттьӧ кӧр-сюрӧ ковмӧ да, сэсся гижышта вот ӧні Зеленечын. А сэсся вӧлі получается, просто ме сійӧ, ну как, некытчӧ вӧлі. Сійӧ ойнас, ойнас. Но кӧть и чужӧны тоже, сэсся вот мый аддзылі быттьӧ, вот кыдз мый, вот кутшӧмкӧ даже коряга интереснӧй, кутшӧмкӧ мыр интереснӧй сійӧ вот. Сійӧ ветлӧдышта, вот дивуйтчан ведь, или кыдз сучокыс быдмӧма, кыдз увыс быдмӧма, сійӧ вот кыдзкӧ колӧ передайтны. И вот сійӧ сэсся гижышта, сійӧ гижышта, басӧксӧ да, мичсӧ. Вот, а вӧртӧ, конечно, ёна радейта. Татӧн тоже то и дело бара вӧрӧ котырта. Мыйся вӧчанныд вӧрас, сӧмын вотчанныд или шойччанныд тшӧтш? Сійӧ шойччам и лоӧ, вотчам, сійӧ шойччам и, да. А мукӧд пыр нинӧм абу, просто ветлӧта, да ошшӧсӧ кывза, да мыйкӧ, нӧшта кузя ветлӧта, да. Любита кытчӧкӧ ылӧ-ылӧ мунны, век мыйкӧ изведайтны. Вот эта образ мем зэв, мися, дона. Тайӧ мем сюрис Пронь дорысь, мем мачка быттьӧ свекровка. Сійӧ вӧлӧма, чужлӧма Пронь дорас, и ми сыкӧд ветлылім гӧститны аслас мыйкӧ. Ну, аслас деревня, аслас керкуӧ. Аслым вӧлі вежаньыс, Людмила тётка. Быттьӧ сійӧ сой сылӧн, сой. Вот, и сійӧ миянлы подаритіс то мыйкӧ то образ Казанская Богородица. И вот сійӧ миянлы век ӧні ӧшалӧ, век хранитӧ, мем сійӧ ёна дона. Тайӧ 1800 какой-то, 1828 года. Подзорнӧй полотенче вышитӧй, чышкӧд. Сійӧ мем вышивайтліс бабӧ, сійӧ бабӧлӧн, Степанна бабӧлӧн на. Когда 903 года вӧлі, вот ме сійӧ тоже хранита, и ме сійӧ вот быд праздник вылӧ нулла на. Богатство мем татӧн, о, это мем медся дона богатство. Вот. Сарапаныс кӧсъя ещӧ петкӧдлыны, мыччавны. И та мем то сарапаныд, наряднӧй сарапаныд. Кӧдалӧ 250 лет. Гашкӧ, и унджык ни, кӧзяйкаыс кӧда мем ыстісӧ. Это бара жӧ мем пуксьыпсянь ыстісӧ. Косинский район. Тайӧ то, мися, кутшӧм настоящӧй мыйкӧ вот. А мыйысь тайӧ вурӧма? Дӧра. Настоящӧй дӧра, кӧда асьныс лёнсӧ быдтісӧ, сыналісӧ, печкисӧ и кыйисӧ станокӧн. Краситлӧмаӧсь, тайӧ мичӧтлӧмаӧсь мен кӧ лӧзӧн. Мама тайӧ кутшӧмкӧ пӧ растительнӧй краскаыс вӧліс, быттьӧ мамасянь. Ачым ог тӧд, конечно, да. Мен кӧ мичӧтлӧмаӧсь. А сэсся ветлывлӧмаӧсь пӧ, по деревням ветлӧтӧмаӧсь печатниккез, мужиккез, кык мужик пӧ пыр ветлӧтісӧ. Вот печатайтлісӧ. Вот кутшӧмкӧ вот именно оз и мын ведь, вот кутшӧмкӧ печатнӧй краска, да. Кӧть эськӧ уна во нин олӧ Маргарита Алексеевна Коми Республикаын, чужанінсяньыс ылын, а йитӧдсӧ чужан муыскӧд оз орӧд. Тшӧкыда ветлывлӧ на гортас, мамыс дорӧ. Став сэтчӧс выльторсӧ тӧдӧ и. Оз вунӧд традицияяс да коми-пермякъяслысь оласног. Дерт, олӧмыд абу сакар, висьтасьӧ нывбаба, быдторйыс овлӧ. Но некор оз ков усьны ловнад. Бур йӧзыс да Енмыс век отсаласны.